Bijing tabir ba khwai pun akpu image tv na taramna okcha bagal loina Brajesh Kumar na khurumjari ngasi gi maroi pauda CM da high C haiba program ama Chief Minister and Birena ngasi hogdokre numit nini chupna chathagadaba nahagi pangal haina mingthonba youth leadership program ama ngasi MLA M Rameshwar na hogdokre Moirang Assembly constituency dagi mioi lising nipan ga chamunga National People's Party da yaukre loinana fossil fuel gi awat palai ba si nong chubana ni haina Union Coal Minister Prahlad Joshi na haikre mapung oy pau lobir si Chief Minister and Biren ngasi CM Secretary ta pangthok pa thoram amada Chief Minister da High C program hodokre Chief Minister da High C hybrid program asi lamdam sigi miyam da makhoi da thengnari awaba khudong sadaba amadi suggestion sing Chief Minister da hakthengna na yohanba amadi khanghanba ngamnaba platform amani khongthang asigi makha state asigi citizen khudingmakna helpline number 9534795347 gi khuthang da makhoi gi pendaba sing Chief Minister da athubada thabak paikhat nabagi damak khangalakba yagani Thorum du wangang laduna Chief Minister and Birena High platform asi COVID-19 namaram oiraga tongan ba welfare scheme singi makhada yumthong khudingi pangphum thokpa delivery service sing phangdabagi mayok nariba awabu sing maikhatnaba hodopani lenga ki khongthang sing haibadi miyam gi numit hill leaders day go to hills amadi go to village mission sing pandemic ki matam asida sanglaina pangthokpa ngamdaba asigi anauba platform asi puthokduna miyam amadi lenga ka grassroots level dagi pau phaunanaba ngamnabagi wakalon da program asi paikhatpani program asigi damak team semduna numit khudingi ayuk pung nipal dagi numidang pung nipal pauba thabak tawgani amadi phone tawrakpa caller singi call record tawduna makoi gi pendab sing tagani haiki problems labor law and order ki es irang am thoe se tawre ai gi line phang re khalo ai isa ki chinba de police ki line pairak train khalo tinge khalo adu gumba phawbo da koi adum entertain tawni hai ta aduna madu ki pon mayam si tawna na ba ngasi gi si ekoi launch tok jabani khwai de gi maru ena ekoi priority di people's ka government ga contact people's ka government ka contact si grassroots level dagi leinaba aur duga leinada ba yadi haiba motu joining asigi koina tawjari se aduna ngasai go to hills adagi go to village miyam gi numit adagi hill leader day haibna singdu tawba yana magadi chi launch tarum dru yabani adu haibu singdu pandemic sina khara restriction lakibna mar kana people's ki grievances to the moi haiba phangdana leidore na munna koi khanar matungda koi government china haiba posi lokhocharakpani ngasi gi CM da High C platform hodopoi thoram da Agriculture Minister Oinam Lukoi Deputy Speaker Kongkham Robindro Manipur Building and Other Construction Workers Welfare Board ki Chairman Haikham Dingo Moirang SC ki MLA P Sarachandra su saruk yakhi Kakching Assembly Constituency ki MLA Mayang Lambang Rameshwar amadi The Art of Living ani na punna khusam naduna numit mangani chupna chathagadaba nahagi pangal haina mingthonba youth leadership training program ama ngasi Kakching Mayai Lekai multipurpose community hall da hodokre a unique youth empowerment initiative haiba banner makhada MLA Mayang Lambam Rameshwar na athoi mitung oiduna hodokhiban numit mangani chupna morning amadi evening haina session ani thokna chathagadoriba training program asida Art of Living gi senior faculty member sing Laisam Dikshan M Razak Rahman amadi training program asigi program coordinator su oiriba Art of Living gi senior faculty member Elangum Anita na training instructor sing oina saruk yari
ngasi training program hodokpa aduga mari leinana MLA Mayang Lambam Rameshwarna phongdokkibada aikhoi khudingmakna nungaiba amadi santi leina hingba pami masida lanthum leibagi mathau tai nungaiba haibsi aikhoina toruba thabakta maipakpa nungaiba phangba adubu asengba nungaiba haibudni lanthum kaya leirabasu harauba ngamdaba lei lanthum leiraga harauba ngamba adubuni asengba harauba nungaiba haibudu tabak toba khudingmakta nungaiba phauba nungaiba phangba haibse happiness haibse karino haibse masigi youth training program si chalaga na mathang lakador lanthum masi darkar taragasu khwaidagi maru ebdi lanthum du leina harau bungam matune harau bungam masi pungning da nungairaga joyful life ama hingbang amase akoigi Bhagwan Krishna na masi always harau raga nungairaga leiba God of positivity hersi haibidi ishwar khudingmak se positive hoya ishwar dagi akoin logodor si dharma khuding ishwar khudingmak ti akoin logodor posi karino argati happiness joyfulness positivity masine logodor si Moirang Assembly Constituency dagi saurakna miyoi lising nipan ga chamangarom ngasi National People's Party NPP da yorakre miyoi sing adu yorakpagi enrollment letter sing do Moirang District NPP Committee na NPP gi National Vice President su oiriba Deputy CM YJ Kumar da Imphal West District da leiba Mayol Badminton Indoor Stadium da pangthokpa thorom amada khusin nakibani YJ Kumar na paumising da phongdorpada lakadriba assembly election asida NPP na mai faktuna single largest majority phangani haiki Which the koi issue the same height again issue we have to consolidate we get strength koi level workers aduga if possible there is definitely possible actually electability am one like everybody congress ki musing pitvidas na BJP sangda Young the musicians they are also coming to us. They are from all musicians. We strange to already joined the order. But the member of the commission. Ngasi ICAR Research Complex for NEA Region Manipur Center Impala Sinduna Special National Swasthya Campaign gi thorom ama Education Minister S Rajan Singh Nasib guest oiduna Lamsang Bazar da pangthokri thoram du da Education Minister S Rajan na haikibada aikhoigi mamangai gi ahallaman singna chatharamba lo singu pathap adu aikhoina kauthok loidamni yumda yokpa sasan gi mathi mayungna har oina aikhoigi ahallaman singduna siznarami adugumba lo singu chatna pathap adu hojiksu state asigi mafam kharada chathanari organic farming parks na chathanak laba matam sida adugumba matam dugi chatna pathap adu puning thogatpa darkar oi haiki Minister Rajan Makhata Arduna Aikoigi Akoibasing Lunana Tamnaba Aikoigi Punsi Mahinda Hygienic Ohenbada Mateng Oigani Lengang na Swasthya Bharat campaign launch Tokre Aikoigi Miyamna Aikoigi Akoibasing Lunana Tambagi Wakalon Taba Darkar Oi Masi Aikoigi Lebak Sigi Prime Minister Narendra Modi gi vision amani haiki Lengak asina municipal area singda yum legislative miyoi singgi yum kai sananabgi scheme sing launch tokre masigi mathakta sanitary facility sing phagat hannabagi pandamda nagar panchayat amadi municipal area singda sanitary toilet sing chabagi thabak phagat kre haina minister na phongdoki special national swasthya campaign gi saruk ama oina ngasi thorom da uchara thabagi thorom amasu pangthoki Loyana Minister Lusing Duna Lamsang Bazar area gi lambigi nakal sing sengdok pagi thoram su chataki ngasigi thoram duda M Keso Singh Chairman Imphal West 1 GP Level Multipurpose Cooperative Society Limited Dr. I Meghachandra Joint Director ICAR Manipur Center na guest of honor amasung President oina saruk yaki COVID-19 pandemic asida Manipur da hokyo pung kun mari da mioi lising aniga chahum taratare test tawbada mioi chamo kunna nauna COVID positive oiba thengna duna ngasi COVID positive oiba gi changsa da manga dasmik ani yauki pungpham sida mioi anina lekhide pandemic asi hobodagi ngasi phawbada state asida apunba mioi lak amaga lising kunithoi
Sani Kunipan COVID positive oikre Miyoi lising amaga chanipan marfu taret na laikidre aduga Miyoi lak tarahumdoi lising kumapan chama marfudra humdoi na test tokre Kakching district ki oida hokyo pung kunmari da district asida hangliba COVID test tofam singda Miyoi nifumathoi test tawuda Miyoi ani COVID positive oiba thenakre Miyoi sing adu lainga ki test tofamda nifumathoi Jiban Hospital da ahum amadi ima hospital da Miyoi mari test tawkhibada lainga ki test tawfamda Miyoi ani positive oiba thenakibani haina district surveillance officer Kakching Dr. Keso Singh Marang Themgi report na palli Malem masida COVID positive case masing koti kulum 2 lakh marifudra mathoi lising kuntaruk sanipal kuntra mathoi shukre masigi manungda Miyoi lakh nipunipan lising humdra mari chamapal humdra tre na laikidre aduga Miyoi koti kunmathoi lakh humphumdoi lising marifu manga chamapal tarani thoina narambadagi phakre COVID laichat asigi saitheng phangduna malemgi manungda positive case khwaidi wangba leibak asi USA na oiri leibak sida Miyoi koti mari lakh yankhai humdoi lising taraga humdoi sahum yankhai humdoi positive oiba thenakre Miyoi koti ahum lakh kuntra apan lising marifu manga chamapal kun positive oiba thengaduna Indian ani subada leiri aduga Brazil na case koti ani lakh tara manga lising marfuni doi chatret kuntra nipan thengaduna ahum suba leibak oiri India ki oinadi positive case lakh yang humfuga manga lising humra pan chatruk nipan thengaduna ahanba Kerala na case lakh nipunipan lising ama satret marfura taruk thengaduna ani suba amadi Karnataka na case lakh kumapan lising marfuma thoi chamari thengaduna ahum suba positive case masing yamba state oiri Yanglen saru tekpadagi hawat kangkhat pangamdana amadi layeng naba sel leitaduna phamungda hiptuna leiriba Kakching Wairi Senapati Laikai Moirangthem Suraj Singh da Kakching High School 1979 metric batch ki member Singna Suraj ki layeng bada mateng oinanaba lupa lising taragi sel gi mateng pangkhre Moirangthem Suraj asi sahi ama hena phamungda yataduna laklabani Ngarang Kangpokpi district ki mapho Police station na kuan mapam amada kumathoi suba para amadi KNL ega kuthokna bada laikidraba Miyoi singi mathau mangam pangthokna naba ngasi pung 13 makhairom tabada B Gamnom village da miyam tinduna lining laison tauna hotna ringai sairakta kuki lal hobani chingnaba singna mirakta nomoi kapsilakpada NP Nongkulen gi village sip yauna Miyoi mari sire Nongkulen amadi B Gamnom villager kaya ama manak nakpat tampak lamdamda lanjen nakre haudok aduna laikhidraba sing adugi manungda me ahumdi masak maming khamangamle Miyoi sing adudi Nokholen village gi chief Paulan Kipjen apokpa Kamtho Tauthang Kipjen Lunjamang Kipjen apokpa Hemlan Kipjen B Gamnom village amasung Saichang village dagi Jamkholan Khongsaini asiba amadi masak khamangamdri Hodok aduda Miyoi kharasu asopan nangki security force sing mapam aduda sanchin khibaga loyana ambulance ani amasu asokpa sing adu puthorokna naba sanchin khre hari Hodok aduda lanjan nakraba sing adu mateng pangna naba UCM gi human rights secretary Nungbromda leiba yumda relief camp hangduna thamli hari Taranithoi suba Manipur Vidhan Sabha Mikhal Naksilak Pagaloinana Wangkem Kendra gi oina BJP gi intending candidate oiba social worker Kharibam Jiban gi election management committee na sinduna Kendra sigi manung chanba icham khunou polling station 32/27 gi nupi singtagi oiba mifam ama ngarang pangthokre mifam aduda saruk yakiba KS Jiban na phongdorok kibada Wangkem Kendra asi isu kaya na thallaba lamdam ama oire hiram khudingda awatpa soiba amadi pendabana thallaba lamdam ama oire punama asibu chumthoknaba amadi chawkhatpa lamdam ama puraknaba amata ngairba upaidi prajagi khutta leire masida nupi singi amadi naharul singi thodang yamna chawi lakadaba general election asida miyamna lamdam asigi yaipanaba yenglaga afaba achumba mirep khanbiu Sonthana Lairaba Kendra Asigi Praja Miyamgi Pangpam Thokpa Hak Matuna Lairiba Asi Ubuda Thamoi Sokna Nuaitaba Pawi Karigumba Mahakna Kendra Asigi Mihut Oirabadi Praja Singi Pangpam Thokpa Hak Amata Watana Panghangani Tungi Yumbi or Kadoriba Naharol Singbu Nisagi Ipaktagi Lapna Thamduna Mahigi Lamda Amadi Sana Khotnabagi Lamda Pukning
चंगहंदुना मतिक चाबा मियामना मसक खंगबा मी ओहनबा हाइबसी महाकी पांडमनि हाइना महाकना फोंदोखी मणिपुर की अपुनबा महिरोड खुनाई की अचौब थौदांग क्या लौदुना महिरोइसिंगी याइफनबा होनबदा नतना इरमदम सिगी मरु ओइबा अचौब थौदोक वाथोक कयादा कथोपगा लोइनना अचौब थौदांग लौबिरंबा ऑल मणिपुर स्टूडेंट्स यूनियन एमसुगी इंफॉर्मेशन एंड पब्लिसिटी सेक्रेटरी ओइबिरंबा वांखैमयुम रिमाकांतना होकिबा अक्टोबर थागी तांग 10 दा मनुंग मतम चादन लेखिदबदा मपी काउंसिल की माइकैदगी थमोय सोकना नुआइतबगा लोइनना अवाब फोंदोकजरी हाइना मणिपुर पीस एंड इंटीग्रिटी मपी काउंसिल इम्फाल की चेरोल अमना हाइरी महाना लेखिदबा असि महिरोय खुनाइगी त नतना इरमदम असिगी अचौब मांगजबनी लोइनना लेखिदबगी इमुंग मनुंगी अवाबदसु सरुक याजरी अमदी लेखिद्रबगी थवाइना लाइरमलैंड इंगना सिगना लैरुबा ओइरसनु हाइना ताइबंग मपुदा थौनिजरी कंगलई इंडिजिनस मार्शल आर्ट्स एंड कल्चरल सोसाइटी की मैक्स अमदी थांगता दे ऑब्जर्वेशन कमिटी ना होकिब चही लिसिंग अने तरामा पंडगी हौदुना तोंगान तोंगान बा वखलोन द पांगथोक्तुन लाकपा थांगता की नुमित थांगता दे हंदक सही की ओइनसु लाकलिबा अक्टोबर 13 तगी हौरगा नवंबर 15 फावबा थाबुम अमसुपना थांगता फो सोशल सेंस हाइबा वखलोन द पांगथोक्लगनी वाफम सिंगसी कोनुंग ममांग लैबा किमाक्स की ऑफिस त पांगथोक्पा पाउमिफम अमदा किमैक्स के प्रेसिडेंट एन अजित कुमार ना फोंदोखिबनी महाकना हाई थांगता की नुमित असि ममांग द तोंगान तोंगानबा टीम द ऑब्जर्व तौदुना थोरम कया पांगथोखी हंदक पांगथोक कदौरिबा थांगता की नुमित असिदा तोंगान तोंगानबा थोरम सिंग लमतु सिट सेंगबा अवेयरनेस कैंपेन रैली उचार थाबन सिंगबगी थबक सिंग चथगनी अमदी इपा इपु सिंग थंबिरबा थांगता की मनुंग द यावरिबा लेंगाक लोन सेनमिट लोन युम्बा लोन लाइनिंग लोन थक्सी खासी अमदी सिंसरोल कया असी नोमो नोमगी काइथरलिबा असिदगी कनबा ngамहौना नगदमक अखोय मियाम पुन्ना अमतो ओइना संगसिन मिनादुना अनौ मटिंग लैबा मिरोल अम संगतननबगी वखलोंदा हंदक सहीगी ओइना थांगता फो सोशल सेंस हाइबा पांडमदा पांगथोकपनि हाइनसु एन अजित कुमार ना मखाताखी थक्सी खासी नाइबा मी अम ओइरकनबदुदा ओइराकादुदैदा अफबा मी अदुगा अचुम मी कनानु करीनु हाइबदु मसाना आइडेंटिफाई तौ ngamjaba khangjaba aduga lakadurba election da kari daga sisu masida akhoi yamna achumba unfair means tawdaba akhoi ipai ku singi hai ba wasak ngakpa aduga aranba chattabagi paringse masi miyam da akoina masigi message saji purakan da thangta or social change saiba thim masi purakan da pangthok sagadabani सखंद में खरना हुई खर यामना तमथीब मौंग चांदेल डिस्ट्रिक्ट की जोपी विलेज दगी सुचानपुर पुथोक पुसिन तौरे हैबा अकक्न पाव अमा फंगबदगी सुगनु पीएस की एसआई पुखरमबम किरण सिंह ना ओसी सुगनु पीएस की लिसिंग मखादा सुगनु नापत थोंगदा अचत अवोक सिंह चेक तौबदा एनबो फॉरेन बाइक अनि ngasi ayu pung 3 makhairom tabada khamduna चेक तौबदा फिगी खाव अमदा हुई तरेट पुरंब थेनकी हुई तरेट की मनुंगदा अमदी सिरमले थोदोक्तुदा एनबो बाइक अनीदा लाकिबा मेय मरी लेटखो हाउ खौपुइबुंग विलेज सुचापुर सही कुमाथोय जोन पाउलुन खोंसाई सही कुंतरो तुइलेलोन विलेज सिसिपुर थोंगलेट माते सही यांखै खोपिबुंग विलेज सुचानपुर अमसुंग थांखो हौ माते सही कुलुमदोय Old Changpul Village More Pabgaluna FIR Ama Mention of Cruelty to Animals Act 1960 की मखादा register तौकरे हरी All Community Development Organization More Ekodongi Tarahum Doirak Suba Foundation Day की थोरम पांगथोकरे More Ward Number 3 लाइबा लुक असिगी ऑफिस द पांगथोकिबा असिगी थोरम अदुदा एकोदोंगी President TS बुधा एडवाइजर आरके सनायमा नुपी खुनाई चौखट लमजिंग लुक की जनरल सेक्रेटरी एल तामेन अमदी एकोदोंगी थोबुरोय कयाना सरुक याखी मोरेदा एकोदोम मतौ करमना लिंखत खिबनो हाइबगी नुंगी ओइबा वारोल प्रेसिडेंट बुधना मियाम द मरिक चुम्बो अपम कया लोइना थमखी ngasi angan ba yuk chaurakna pung 3 makhai ताबा अदुआइदा राम हर्षा सही कुंथ्रागा निपाना महाकी नुपी जुलीबु मगसम द थांगना लेलम लगक चेनख्रे हरी थौदो असि मटांगदा नुपी असिगी मसे लक्ष्मी सगाना
फोंदोरपदा ngarang asi matai manau ningai sangdana ba kharadi laiki aduga ngasi anganba ayukta nupa aduna aigi naw nupi juli buthangna mangak samda lelam lagal lotkhre nupa asi phana ba hotnabada miyamna mateng pangbiu haiki thana lelambadagi soklaba nupi adu PHC moreda pukhatlaba matung phibam kharalubadagi imphal da pukre hari thaudo asi matangda mache Lakshmi na more police ta complaint amasu tawkhre ram Hasda Hariba Mioy Asi Asamgi Kolkazar Dagini Hosi Hositna BRTF ki labor oinati Minoi village da Laibani Hari Fossil fuel ki award Palariba Asi Nong Zubanani Haina Union Coal Minister Prahlad Joshi na Pungdokre Mahana Makata na Haikibada Laibak Sida Coal Pusilak Kadaba Coal Puthokpa Coal Power Plant Sing Adu Numitara Manga Dagi Kunni Fawa Lep Kibara Natraga Puthokpagi Sang Yam Hanta Kibra Amadi Torum Lagani State Sing Nasu Stock Kengat Hanaba Hijakre Coal Gi Award Palaroi Haina Thazai Ningtokawan with the coal supply ki Sang Yam Nawangki Ministry of Coal na million tons 1.98 supply Toki Hari Union Home Minister Amit Sahana, Power Minister R.K. Singh, Coal Minister Prahlad Joshi Amadi, top officials Singaloyana, high level meeting of Sungarang Toki, Coal Gi Award Palabadagi Power Failure Oiribani, High Wapam Adu, Minister Joshi na Yakidre. Congress na Layak State Singh da Dalit Singh Boyam na Tina Lakna Bibagi Tokli Thodo Watok Singi Matangda, Tumin Laishali Haina BJP na Rahul Gandhi Amasung Priyanka Gandhi Batrabu Saikre. Dalit rights ki champions singni Haijariba Rajasthan Maharashtra amasung Jharkhand scheduled caste communities singbu tati tawaina tawiri haiba wapam kaya BJP na panki New Delhi da laiba BJP ki headquarters da party ki wangang loi sambit patra na haikibada Rahul Gandhi amasung Priyanka Gandhi Bhadrana makhoi basabu Dalit rights ki damak champions singni amadi Adubu Rajasthan da scheduled caste pu tathi tawaina tawriba thodok sing matang dadi tumin laishili Lakhimpur Kheri da political party sing satuna yangchiluba gum Congress na lengakpa state sing da Dalit singi mayok da chathaba crime gi thodok sing thokpada di karigi chatuna yangchin ribano haibo pamsu sambit patrana hondoki Dalit icon BR Ambedkar bu ikai khumna bidaba thodok sing utlibadi Congress party ni haina BJP General Secretary Dusyan Gautamna haiki Arubada Maroyopo Muhanna CM da Haisi Haiba program ama Chief Minister and Birena ngasi hogdokre Numit nini chupna chathagadaba nahagi pangal haina mingthonba youth leadership program ama ngasi MLA M Rameshwarna hogdokre Moirang Assembly Constituency dagi mioi lising nipan ga chamanga National People's Party da yaukre loinana Fossil fuel gi award palaiba asi nong chubana ni haina Union Coal Minister Prahlad Joshi na haikre Ngasigi damaktadi paudam pizong mata solution jare mayang tabira khwai puna ko amuka hanna kurumjari